Чӑваш Ен наци проекчӗсене кӗрекен 67 программӑран 51-шне пурнӑҫлама хутшӑнать. Кӑҫал ҫак наци проекчӗсене ӗҫе кӗртме 17 миллиард тенке яхӑн укҫа пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе палӑртнин 9 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫӗршыври кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика аталанӑвӗн ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫӗ-хӗлӗн канашӗн ларӑвӗнче. Наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине тишкерме кашни уйӑхра тӗл пулассине, йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ министерствӑсемпе уйрӑммӑн тишкерессине тытса пымаллине каларӗ Олег Алексеевич. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра тӑхӑр ача-пӑча сачӗ тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вӗсем 2000 яхӑн шӑпӑрлана йышӑнмалла. Чӑваш Ен тӗп хулинче тӳрех ултӑ ача сачӗ алӑкне уҫмалла. Элӗк, Куславкка, Ҫӗрпӳ районӗсенче пӗрер ҫурт хӑпартма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе икӗ объекчӗпе хутсем патшалӑх экспертизи витӗр тухнӑ. Ҫӗрпӳри ача сачӗ тӗлӗшпе хутсем утӑ уйӑхӗн тӗлне хатӗр пулмалла. Ыттисен вара ака, ҫу уйӑхӗсенче ҫак ӗҫе вӗҫлемелле.